Jedziemy teraz we trzech do wioski, gdzie spędzę noc razem z lokalnym plemieniem. W ogóle to plemię Karamojong, ono jest znane z tego, że ono jest dosyć dzikie. Ludzie w Ugandzie się obawiają tego plemienia. Taka sytuacja, zadomowiłem się już tutaj. Jestem po środku takiej osady. No i właśnie tutaj wbijam na imprezę. Welcome everyone. Mata! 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 Znajduję się obecnie w następujących okolicznościach przyrody. Droga jakaś pośrodku niczego na zadupiu między Sipi a Moroto. Tutaj sobie można obserwować, jak sobie ludzie żyją. Na przykład sobie teraz prowadzi jakiś chłopak krówkę. Tam gdzieś w tle pani niesie coś na głowie. Po bokach są jakieś sawanny, tudzież pola uprawne. A tu stoi moja fura i dwóch moich współtowarzyszy podróży, których zabrałem na stopa. Chłopaki jadą do wojskowych baraków do miejscowości Moroto, czyli dokładnie tam, gdzie ja jadę. To znaczy ja jadę do Moroto, nie do wojskowych baraków, a chłopaki jadą do wojskowych baraków, bo oni robią coś w stylu weryfikacji, jak się żołnierze nazywają. Jakiś taki system mają, że sprawdzają, czy są poprawnie nazwiska żołnierzy wpisane i tak dalej, i tak dalej. I taki mają job do wykonania właśnie w wojskowych barakach w Moroto. A mój job do wykonania nie jest w wojskowych barakach, ale jest w Moroto. Spotykam się tam dzisiaj o godzinie 16 z lokalnymi plemieniami i spędzę tam noc. A w ogóle to ta fura, która wygląda tak, no wygląda pokaźnie i wygląda na kawał przyzwoitej fury, no to dzisiaj z rana odmówiła mi posłuszeństwa. Generalnie zdech akumulator. Na szczęście, miałem ogromne szczęście, że znalazł się ktoś obok z samochodem. Wyjął akumulator ze swojego samochodu i odpaliliśmy go, łącząc nasze akumulatory jakimiś 2 kluczami do odkręcania śrub, bo nie mieliśmy kabli. Idzie sobie pani z jakimś chrustem na głowie. Oni w ogóle tutaj, ci lokalni mieszkańcy, chodzą ogromne po prostu dystanse na piechotę. I coś tam sobie niosą. I to są długaśne kilometry, jak oni sobie chodzą właśnie w taki sposób. Transportują albo coś na głowie, albo nie wiem, jakieś siaty w rękach. Nie są rozpowszechnione tutaj inne środki transportu niż transport nożny. Tak jak ta pani właśnie teraz to robi. Dobra, to tyle. Nogi rozprostowane. Należy wsiąść do tego oto sprzęta i jechać dalej. No i po jakiejś 4-godzinnej podróży przyjechałem do miejscowości Moroto. A przyjechałem tutaj dlatego, że chcę odwiedzić plemiona Karamoja. No w ogóle ten rejon jest znany z tego, że tutaj właśnie zamieszkują te plemiona, które uważane są wciąż za dzikie plemiona. One na przykład mają w zwyczaju robić tak zwane rajdy bydlęce, czyli podpierdzielają bydło swoim sąsiadom. No tutaj nie ma nikogo koloru skóry, który mam ja. W ogóle Moroto w Ugandzie to jest takie miejsce, gdzie mało generalnie przyjezdnych turystów się zapuszcza. To jest już tak dużo bardziej na północy. Fura się rozkraczyła. Akumulator się rozładował. Jesteśmy przy jakimś przydrożnym warsztacie. I coś z tym trzeba będzie zrobić, jeszcze nie wiem co. Przy pomocy m.in. tych oto kombinerek udało mi się odkręcić te oto śruby. Należy wyciągnąć teraz ten oto niebieski akumulator, oddać go do ładowania i liczyć na to, że się znowu nie rozładuje. A do plemion pojadę sobie tamtym oto boda, czyli motorkiem lokalnym. A tam jest Julius. To on mnie właśnie zawiezie do tych plemion Karamojong. Akumulator wyjęty. Kierowca będzie trzymał akumulator z przodu. I my się zmieścimy teraz, będziemy musieli się zmieścić we trzech na to boda. Ja z moim plecakiem. Po środku będzie Julius. I jedziemy teraz do miasta. To jest standardowy środek transportu w Ugandzie, boda. Nas jest i tak mało, 3. Tu się spokojnie 4 zmieści. No mam jeszcze akumulator, no i mój plecak na plecach. Czyli w sumie może to wyrównuje, że nie jest nas tak mało. Że co tu tylko we 3 jeździmy, jak to możliwe w ogóle, że w tak małej ilości. Dowiedziałem się właśnie, że życie tutaj w Moroto jest bardzo ciężkie. Okolica wygląda tak, i faktycznie to wygląda tak, jakby tutaj życie było ciężkie. Podobno ceny strasznie poszły w górę, wszystko jest droższe, żarcie jest droższe. Nie ma skąd tutaj brać kasy. Zarobki się nie zwiększyły, a ceny się zwiększyły. Tutaj jest taki mini warsztacik, gdzie mi naładują akumulator.
Tu widzę, że ma swoich kumpli mój akumulator, czyli taka stacja ładowania akumulatorów. Bo oprócz tego to tutaj jest po prostu syf z gilem, czyli tutaj jest jakiś jeden wielki pierdolnik. A tutaj właśnie spadł 5-litrowy pojemnik oleju, a przed chwileczką dokładnie w tym miejscu stałem. Mogło mi to spaść na głowę. Come on, it was it's a missile. It was a trap. Flying bottles. Flying from heaven. Wszedłem przed chwilą do tego warsztatu i taka 5-litrowy pojemnik oleju spadł dosłownie pół metra obok mnie. Z jakichś, nie wiem, 2 metrów. Mógł mi upaść na głowę, mógł mi upaść na kamerę. Jesteśmy w Afryce. Welcome to Africa. Im bardziej na północ okazuje się, tym bidniej. Miejscowość Moroto okazuje się być mega ekstremalnym zadupiem, gdzie głównym centrum jest ten oto z przodu dworzec, bo tamten to jest dworzec autobusowy i to jest centrum miasta. I tam w zasadzie nic nie ma. Są ze 2 restauracje, takie restauracje to jest na wyrost stwierdzenie. I ze 3 małe sklepiki, a obok jest to, co widać, czyli bida z nędzą. Tutaj się rzadko zapuszczają przybysze z zagranicy. To jest rejon Karamojong, gdzie raczej turystyka jest takim zjawiskiem bardzo ograniczonym. Widać, jakie wzbudzam zainteresowanie. Tam co chwilę ktoś się zatrzymuje. Biały przybysz nie jest tutaj zdecydowanie częstym zjawiskiem. A w tle wokół miejscowości Moroto są góry. I można się tam wybrać na trekking, jakby ktoś miał ochotę. Hello. Tam są takie, zamieszkują te podnóża tych gór i w ogóle na tych górach mieszkają takie rdzenne plemiona. Ja sobie daruję wspinaczkę na te góry. Tam jakaś awantura. Jakaś kobieta się wydziera na cały regulator już od dobrych 5 minut. Jakieś tu jest zupełnie inne życie w Afryce. W szczególności na takich zadupiach jak Moroto. Zupełnie to wszystko inaczej wygląda. Zupełnie inaczej ludzie żyją. I to jest właśnie najbardziej pasjonujący aspekt, jak dla mnie, tego rodzaju podróży. Jedziemy teraz we 3 do wioski, gdzie spędzę noc. Ten kapelusz, który tutaj ma chłopak, który siedzi przede mną, to jest taka bardzo specyficzna część ubioru tego plemienia Karamojong. Oni właśnie chodzą w takich kapeluszach z piórami czasami. W ogóle to plemię Karamojong, ono jest znane z tego, że ono jest dosyć dzikie. Ludzie w Ugandzie się obawiają tego plemienia. To jest cały rejon Karamoja. Ale niesłusznie, ponieważ to plemię już dawno zostało rozbrojone, już dobre 15-20 lat temu. I oni nie robią już takich akcji jak kiedyś, że tam atakują zbrojnie. Co najwyżej sobie wzajemnie podpierdzielają bydło. Znajduję się obecnie przy tak zwanej maniacie plemienia Karamojong. Maniata to jest zbiór takich odgrodzonych od siebie siedlisk rodzinnych. Wygląda to tak. To jest dosyć rozległa jest ta maniata. I do takiej maniaty wchodzi się takim małym wejściem, które potem przytyka się takimi gałęziami. To są gałęzie z kolcami i one chronią na przykład przed zwierzętami. Co ciekawe, ci mieszkańcy plemienia, znaczy ci członkowie plemienia Karamojong są dosyć wysocy, no, robią takie bardzo niskie wejścia. Być może też ze względu bezpieczeństwa. A tutaj właśnie znajduję się na takim rodzinnym terenie. Na takich małych terenach wydzielonych właśnie przez płot, takich z gałęzi, zamieszkuje jedna rodzina. To są na przykład spichrze. Tam w środku można trzymać na przykład fasolę albo jakieś inne plony. Ciekawostka jest tutaj taka, że tutaj jest wejście i tutaj blisko wejścia z zewnątrz to jest taka chatka, która ma bardzo szczególne zastosowanie. Mianowicie zwyczaj tu jest taki, że chłopaki, którzy szukają żon, jeżeli będzie miał jakąś wybrankę, to jest takie miejsce, gdzie chłopak tak troszeczkę po kryjomu przychodzi, dlatego ta chatka jest tak troszeczkę na uboczu. No i tutaj sobie się, że tak powiem, bliżej poznaje para. To jest taka chatka schadzek. A ta chatka to jest kuchnia. I gdy są niekorzystne warunki pogodowe, czyli na przykład pada, no to tutaj przygotowuje się posiłki. I tutaj na przykład się zbiera się ta rodzina, siedzą sobie na zewnątrz, przygotowują posiłki na zewnątrz, obierają ziemniaki. Plemię Karamojong charakteryzuje się tym między innymi, że ich główną podstawą utrzymania się jest hodowla przeróżnych zwierząt, co słychać w tle zresztą. Beczące kozy, barany. Tu jest sypialnia.
Taka główna sypialnia. Dlatego mówię, że to jest główna sypialnia, bo ona jest największa. To jest sypialnia, która jest największą sypialnią, więc tutaj może spać dużo domowników, ale jest też kolejna sypialnia. To jest druga sypialnia, drugie wejście do tego siedliska. Kolejny mały otwór. No jest to kolejna sypialnia. I to by było na tyle. Na początku jak tu wszedłem, to wydawało mi się, że jest bardzo dużo tych chatek, ale część tych chatek to jest tak jak teraz widać tą chatkę z tyłu. Część tych chatek należy po prostu do innej rodziny. I w zasadzie to ta chatka robi za płot tutaj z tej strony, z której jestem. Z drugiej strony robi za chatkę mieszkalną. Zostałem tu tak dosyć ciepło przywitany przez tą panią, uściskała mi dłoń. Teraz bierze dla mnie krzesełko. Zaczynam się czuć tutaj bardziej tak swobodnie, bo tak jak tutaj przyszedłem, to tak na początku nie wiedziałem, czy oni jak tu będą do mnie podchodzić. Papa, mata, Mata, atu, Mata. mata, Mata. mata, So this is the papa I was telling you. The elder. the elder, The elder. head of the family. Yes, yes. But he's also an elder in the community. Oh, in the And community, respected in the whole Maniata? Yes, yes. O, okej. To jest taki starszy wioskowy, można powiedzieć, odpowiedzialny za tą całą maniatę. Nie tylko głowa swojej rodziny, ale również jakaś taka starsza persona w tej całej maniacie, która ma tutaj respekt i szacunek. A tu chłopaki dzielnie wstrząsają tym mlekiem i produkują jogurt. Przed chwilą się dowiedziałem, że jogurt produkuje się w taki sposób, że wlewa się zwykłe krowie mleko do takiego pojemnika, wystawia się je na wyższą temperaturę, bo na zewnątrz tutaj jest dosyć ciepło, i się tym trzęsie. I to wszystko. Nie dodaje się żadnych bakterii jogurtowych. Po prostu mleko się w ten sposób fermentuje, wytrząsa i z tego powstaje jogurt. Jakież to wszystko jest ciekawe. Pan tutaj trzymał sobie coś w ręku. Ja nie wiedziałem, co to jest to białe, a to się okazuje, że to jest taki przenośne krzesełko. Przenośny stoliczek, na którym sobie można usiąść. Every man should have his own stool in Karamoja. Czyli każdy facet powinien mieć swój własny stołek. I wtedy, jak się mężczyźni spotkają, to sobie mogą usiąść i omówić wszystkie ważne sprawy tego świata. No proszę, a tutaj za międlenie mlekiem wziął się pan starszy wioskowy. Widać, korona mu z głowy nie spadnie, a konkretnie kapelusz. Ten dzieciak sobie gdzieś pobiegł i jak to ten pan starszy zobaczył, no to sam zaczął międlić jogurtem. Ludzie powoli zaczynają się schodzić, zwierzęta zaczynają się schodzić z pastwisk. Zwierzęta są wypasane przez takich młodych chłopaków. Dorośli nie zajmują się wypasaniem zwierząt. No, ten tu straszliwie beczy, nie wiadomo za bardzo, o co mu chodzi. Dopiero co wrócił z pastwiska, to rozumiem, że jest najedzony. No ale spieszy mu się do domu. To jest jego dom. Tutaj jak widać mężczyzna, który niesie taborecik i kij. Taki tutaj jest zwyczaj. Zawsze niosą ze sobą taboret i kij. Taboret mają ze sobą, więc mogą sobie usiąść, gdy spotkają innych mężczyzn. A kij, po prostu taki zwyczaj jest. Nawet jak ktoś jest młody i silny, to i tak nosi ze sobą kij. Akurat ten pan nie jest młody i silny, ale kij ma. Tutaj. Halo. Dziewciaki tutaj poczuły potrzebę przywitania się ze mną i złapania mnie za rękę. Tutaj są takie zagrody dla zwierząt. Zwierzęta, gdy schodzą wieczorami z pastwisk, to spędzają noc właśnie w takich oto zagrodach. To są oddzielne zagrody, na przykład tutaj są dla kóz, tam dalej są dla krów. I co jest tutaj bardzo ciekawe, to jest to, że tutaj lokalna społeczność Karamojong chowa zmarłych. Tutaj czasami można zobaczyć kamień. I to jak jest kamień w takiej zagrodzie dla zwierząt, to znaczy, że w tym miejscu został ktoś pochowany. W takich zagrodach właśnie zamiast na cmentarzach chowają tutaj swoich bliskich. Wierzenie jest takie, że są chronieni ci bliscy przez zwierzęta po śmierci.
Tutaj kolejna zagroda. Tych zagród jest mnóstwo w tej maniacie. Taka jedna maniata, ona jest częścią wioski. Ileś maniat składa się na jedną wioskę, a ileś gospodarstw rodzinnych składa się na jedną maniatę. Każde takie gospodarstwo rodzinne jest otoczone płotem z gałęzi, zamykane takim oto kluczem, można powiedzieć. Mata. Mata, Angau tu. mata, Alore. mata, Teyonga. Tu. mata. Taramaka jata. Czyli tutaj to mata to jest taka fraza na przywitanie. Powoli się rozpaduje, a tutaj pani poprosiła, żebym zrobił jej zdjęcie. Weronika, Michael, Michał, Michael. Łatwiej im jest wymówić Michael niż Michał, dlatego mówię tutaj na siebie Michael, mimo że jestem Michał. Michael. A tam na horyzoncie wyłania się kolejna maniata. To chyba jest moja docelowa maniata, w której spędzę dzisiaj noc. I tu jest ileś takich maniat. Nie wiem dokładnie ile. I one składają się na wioskę, nazywa się Kautakou. Ta wioska, w której obecnie się znajduje. A tu jest tak zwana green savanna, czyli zielona sawana. I na tego typu polach wypasają się zwierzęta plemienia Karamojong, które są centralną osią ich egzystencji, że się tak wyrażę, w sensie zwierzęta. W ogóle plemię Karamojong uważa, że wszystkie zwierzęta na świecie należą do nich i one mają konflikty z innymi plemionami z innych części Ugandy, dlatego że po prostu kradną zwierzęta innym plemionom, bo uważają, że zwierzęta są własnością plemienia Karamojong. Rząd w dużym stopniu to ukrócił i stara się cywilizować, nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale zmienić sposób życia plemienia Karamojong i na przykład namawiać ich do tego, żeby bardziej przerzucali się na uprawę pól niż hodowlę tych hołbionych przez nich zwierząt. Oczywiście to nie jest proces łatwy, bo zwierzęta są bardzo mocno zakorzenione w kulturze plemienia Karamojong. Zbliżam się do kolejnej dużej maniaty. Tu już widać jedna maniata zaryglowana. Faktycznie, że to jest tak, że wcale nie jest łatwo się przecisnąć przez te krzaczory, bo to jest tak ryglowane, że nie jest łatwo wyciągnąć ten rygiel w postaci kłujących gałęzi. Tam nawet jakaś jest butla plastikowa wielgaśna z wodą. No tak, to jest tak przemyślane, żeby nikt się tutaj nieproszony nie dostał. Czy zwierzę, czy homo sapiens. I kolejna rodzinna zagroda. Tym razem na terenie zagrody są krowy. Ciekawe, że każda to taka zagroda ma jakieś swoje zwyczaje. Jedni mają ogródki własne, inni nie mają. Jedni mają zwierzęta na terenie własnych zagród, inni nie mają. Tutaj w tej maniacie jest taka sama zasada jak w poprzedniej, w której byłem, czyli dookoła są ludzkie domostwa, a w środku centralnym punktem są właśnie zwierzęta, które są tutaj sprowadzane po tym, jak cały dzień się pasą na pastwiskach na zewnątrz. Ale jak te zwierzaki w ogóle fajnie sobie tak w kupie stoją swoimi twarzami do środka, czy tam pyskami, czy jak to nazwać. A tutaj jest kamień. I kamień w takiej zagrodzie oznacza, że ktoś został tutaj pochowany. Niestety się rozpadało, jak widać niebo jest bardzo ciemne, ale z tego co widzę, to deszcz tutaj kompletnie nikogo nie rusza. W ogóle nikt się tutaj przed deszczem nie chroni. No i ja próbuję brać przykład i też się w ten sposób nie chronię. To by tam się tu przejmował, że pada. Mimo, że pada, idziemy dalej, ale mamy swój cel, który musimy osiągnąć w naszej wędrówce, czyli pewna konkretna maniata, w której spędzę noc. I teraz muszę się przecisnąć tymi wrotami dla hobbitów. No, tutaj jest, oprócz tego, że jest ciasno, to jest błotniście, czyli jest dodatkowy stopień trudności. Ups. Dobra, sukces. I tutaj wyłania się kolejna maniata. Leje coraz bardziej. Ja już jestem na maksa mokry. Udało się przycisnąć. No i od razu tutaj wbiję chyba do sypialni. Chyba to będzie moja sypialnia. Taka sytuacja, zadomowiłem się już tutaj. Jestem po środku takiej osady. W środku tej osady, jak widać, są również zwierzęta. Tutaj jest jeden taki domek, w którym w środku zebrali się mieszkańcy tej małej osady rodzinnej.
Tu jest mój mały domek, w którym będę dzisiaj spał. Okazało się, że nie wziąłem repelentów żadnych, a tutaj jest bardzo malaryczny region. Na szczęście skądś udało im się znaleźć moskitierę, którą żeśmy przed chwilą przymocowali w tym domku. W tych domkach nie ma okien, więc jest ciemno jak w dupie. No i właśnie tutaj wbijam na imprezę. Welcome everyone. Mata! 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 Thank you very much. I'm happy to be here. Piwo, lokalne piwo nalane z tego niebieskiego baniaka zostało przelane do tych mniejszych zbiorników i teraz wszyscy sobie podają w kółeczku i każdy sobie bierze łyka z tego. Czyli krótko mówiąc znajduje się w środku imprezy. Good one. Smakuje trochę jak takie wino, jak lekkie wino, o tak. Ono jest robione z kukurydzy. Jest to taka, nazwijmy to, wodnista ciecz, ale taka dosyć zawiesista. Uczestnicy tego spotkania śpiewają transowe piosenki. Każda z nich to spontaniczna opowieść któregoś uczestnika, co leży mu na sercu, a inni wtórują mu śpiewem. Dla mnie wygląda to trochę jak pewna forma grupowej psychoterapii. Zawartość baniaka powoli ubywa. Co i róż, te mniejsze pojemniki są wypełniane tą zawartością. A następnie żołądki są wypełniane zawartością tych mniejszych pojemników. Każdy po kolei bierze kilka łyków tej substancji. Niesamowicie taki transowy klimat tutaj jest. Prawie, że jest to taka śpiewana medytacja. Gdzieś to wywołuje taki efekt transowy, na poły mistyczny.
A ten facet śpiewa o swoim przyjacielu, który umarł. W tej chatce nadal trwa impreza. Ja już się stamtąd ewakuowałem, natomiast daleko ta ewakuacja nie musiała się odbyć, gdyż to jest moja chatka na dzisiejszą noc. Oni tam będą zasypiali jeden po drugim w kółku i tam spędzą noc, ale oni nie są tak bardzo narażeni na negatywne skutki malarii. A to jest kraj bardzo malaryczny, więc ja tutaj w tej mojej chatce mam moskitierę. Dobra, wbijam do mojej chatki. O, i to jest właśnie to, czego ja potrzebuję, czyli moskitiera. Ależ to jest ciepło w tej chatce. Chatka nie ma okien. W chatce jest ciemno jak w dupie. Nawet jak na zewnątrz jest jasno, to w środku tutaj jest ciemno. Tak wygląda wejście do mojej chatki. Ja się obudziłem jakieś 15 minut temu. Jest po 7 i znajduję się obecnie w glinianej, ciemnej chatce, bez okien, ze słomą zamiast dachu. Drzwi są jedynym oknem, można powiedzieć. Okien brak. Więc jest tutaj po prostu zwyczajnie ciemno. A tutaj mam poranną wizytację. 3 modeli. Co to za jakieś białe stworzenie tutaj? Siedzi w jednej z ich chatek. No to wypełzłem z mojej chatki. Mamy godzinę 7:48. Apollo le mutaba Apollo America machana kana Apollo todo ahora khama Rimo kerena kadanya mamaji Rimo panyangara mamaji Rimo kena kadedede mamaji Rimo keneticha mamaji Rimo kena kadedede mamaji Rimo keneticha mamaji Mamaji ya mamaji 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 ngede mamaji Ngaji mambo da